Mwebare kwija aha. Kwonka ekyatureeta aha n'okugira mutabani wangye ogwe abaire ainemu obushongashonga, mbaire nindendaga tubumare jubajuba. Kare muzeeyi nk'oku waakigamba, imwe mwebare kwija, na baashwente mwebare kwija. Yego mutabani. Naanye nkagiramu enshonga ezangye haine ebyabaireho, naagira nti ebindi Nyimuka oyemerere. Nimbaasa kubikora, nimbaasa kubikora kandi oshange naabikoreramu enshobi. Mbwenu naagira nti mbeete mwije. Tugambemu enshonga egyo ahakuba nyowe haine oku yanshobeire kandi tinkakireebaga. Eki eki kyo mbwenu tinkumanya oku ndaakigambe. Ni nshonga ki? Enshonga naaza kuba zibagambira enshonga zikwatagaine n'aha mukazi wangye. Omukazi? Mwete omukazi. Omukazi naaza kumweta, mumwete. Mukyara aije ature. Omukazi niwe ogwe yayimuka abanza abaramutsye abanze abaramutsye reero tubagambire enshonga eyatureeta. N'amazima. Niwe ogwo omukazi wangye kare shutama aho tubagambire enshonga mbagambire enshonga eyatuma. Atakanyiire aha kitanda omukazi ogu ku okuba otakamukwasireho Naanyaaraho nainga? Ku mukubyama waahika naanyaara? Takunyaara aha kitanda. Ku okumukwataho? Ku nkumukwataho. Ku okugiramu waatandika kumwagaaga nk'oku waakureeba ente mwana we ezaire oreeba yaatandika kunyaara? Kare nyowe ninshanga gari ahansi hoona hari amaizi gonka tinkumanya. Kandi enjura ahaiguru tekutura. Burekye mutabani, ku mukubyama haine eky'okukora nainga noohika noobyama? Kare nyowe nk'ebyo ebimwe nitubikora. Buri izooba ninga Buri kiro, buri kiro. Twamara esande ibiri kwonka takooshaga. Kandi Twamara esande ibiri kandi otakomukwataho. titukooshaga. First wife. Mukaikuru waitu oriyo? Ai bambe okabura obwe twatwenda n'okushuuma okwitwa okukweta kwonka obwire twatwine aho emisangosango mutabani waitu ogu yatwetera emisango. Emisango eri aho, emisango etarimu mbwenu ngu omukazi naanyaara aha kitanda orabihuriire? Nyowe naagwerwa akagwe beitu iwe omukazi ngu naanyaara aha kitanda asize akagwe. Niho natandikiire kunyara aha kitanda. Timmanyire oba mutabani wanyu niwe aine ekizibu timmanyire. Owanyu ku otakunyara aha kitanda, ku waagiire ow'omushaija wanyara aha kitanda. Hariho akabuuza, iwe Yohaana okaba oranyara aha kitanda? Nyowe tinkanyaraga aha kitanda. Nyowe tinkanyaraga aha kitanda. Aha nk'abanza aije, nawe nk'obundi naaba nanjurira atakakihuriraga. Iwe omukazi ariija okaba otakanyaraga aha kitanda, nawe akaba atakanyaraga aha kitanda. Nyowe ku turikuza twaza omu kitanda tuti, omukazi ekitanda kyona kishiisha kyona kihwereho na kimwe kyona Emisango egi y'abaana nayo ku yaatubeera emisango. Kyona kishiisha shaaha 11. Mwahika hi? Nyowe nangiire kureesa kandi taabe nayo ekambeera ekicwero. Twaba twahika aha ky'okunywa, ogwo ogu yaagira kwonka nooshusha yaaba yaatugambiire. Naaba nimpurira hati ezi enshonga ezi enshonga kyayoreka. Omwana w'enkaru nyowe wangye okaba ki? Nyowe nkaba ntakubimanya ebyo, nkaba ntakubimanya abantu bakuru. Haza okaba noyenda oshwere omukazi ataine ataine amaizi. Oshwere omukazi w'enkaru. Otarenda kushwera omukazi aine amaizi. Mwami, mbwenu eki mukumanya mwansingisa omushango? Eego gwakusinga. Omusango gwakusinga. Omwana wangye ori omukazi. Omukazi kyamanyisa ku tokumukwataho. Kandi nimukwataho buri ku nkumukwataho nti weena niwe arikundaaza omu maizi gonka ti mazima. Tokumukwata ori ekifeera. Ori ekifeera. Noyenda kwita ebintu byaitu ebi twahaireyo. Ente mukaaga ezagyenzire na miriyoni ina. Noyenda kubyita. N'okumubinga na nakumubinga. Hurira mwana tata aza kumubinga. Hati ebintu noza kubifuna. Waba ekyata. Ndaga kuba ekifiire. Noyenda kuba ekifiire. Eki kyana eki kikaruga hi eki kyana. Kwegarukamu naza kwegarukamu. Ebyo byana nk'ebyo byana. Iwe, iwe. Iwe. Iwe tano. Iwe. Banza ositame, banza, garuka aha, garuka aha. Garuka aha. Yemwe, itaana bwiwe. Ensi mukaga noyenda kuziita. Omukazi ku ashwerwa ateeka aha kitanda. Wakireeba? Omukazi ku ashwerwa ateeka aha kitanda. Manya ohurikiriza nohurira. Empurikiza. Biswe katakusama hamwe. Mumutware kura mugambire mwana wangye. Omukazi ku ashwerwa ateeka aha kitanda. Yego. Nobikora. Nobikoraho ninga. Nimbikora, nimbikora. Ninza kubikora. Mukama nziza. Are. Ari nka we yaza. Ayangambire. Hati omukazi gw'omusango gwaza kusinga. Kandi Gwaza kunsinga ninga gwansinga. Gwakusinga, gwakusingira. Omukazi anyara. Wakusingire kare. Omukazi tokumukwataho. Noyenda kwita ebintu byaitu mazima. Swaka kuziita akahari ryona ryariguza ryahwaho. Ryakaruguza, ryakaruguza. Hati ahabwaki noyenda kwita eitaka ryawe? Ryakaruguza. Ente mukaaga batusaba 600,000. Twaheereza 600,000 z'ente, twaheereza 4,000,000. Hati noyenda kwita Kare ebintu ebi. munsaasire, munsaasire. Simbaho amazu. Munsaasire. Zimba amazu. Oyesengereze Noteera ebikongo bizuure we. Munsaasire. Kwakire mwana we. Beitu ebyana bitukuzaara ebiro ebi, nomurya abaana bitukuzaara ebiro ebi. Wabireeba? Muka mwana wange ori omukazi gwebare gwebare ori omukazi. Mbwenu muka mwana Ori omukazi. n'omukazi swerwa. Niwe eki naaningamba, ogu n'omwana waitu kandi n'oriya ni mukaamwana waitu. Tikwe? Ogu ni ogu ni senga ogu. Mutabani oshemereire kufubirwa. Baitu okyo omusango n'ogureeba. Omusango wange kiri kita ekyo? Hati omusango ogu. Omwana ogu ayimuke atwesaze ahabw'okuba omusango gwamusinga. Tumuteerere tarigaruka kubitwetera. Rambira ahansi. Rambira ahansi. Rambira ahansi. Reka tumuteere ahansi. Notwongyera? Banza oyimuke oshutame. Banza oyimuke oshutame. Nobaasa kutwongyera? Byama ahansi. Byama ahansi. Ahansi. Imuka oshutame aho. Yewe.